que entrar já, foi uma legal. I'll miss you guys. Going somewhere? Oi. Para adelante. Arraga. Voy. My specialty. Incoming flag. Too easy. One shot, one kill. I'm sure that hurts. The power of the king.
Eu não vi, né? One shot, one kill. Vai, ah. How's that feel? Incoming frag! Olha lá. Incoming frag! Ah, parou. Toma. Enemy marked. Crap.